Widih wadidaw, lihat teman-teman. Di sini banyak alat berat teman-teman. Wah wah wah, keren-keren ya teman-teman. Kita angkut ya teman-teman. Di sini ada mobil loader forklift teman-teman. Wadidaw, keren sekali teman-teman. Kita angkut. Selanjutnya ada mobil truk molen teman-teman. Widih, bagus sekali ya teman-teman. Keren. Angkut juga ya teman-teman. Wadidaw. Yang ini ekskavator teman-teman. Wow. Ini ekskavator pencapit kayu. Widih, mantul sekali teman-teman. Keren ya teman-teman. Selanjutnya ada mobil loader pembersih salju teman-teman. Widih, bagus sekali buat bersihin salju di jalanan teman-teman. Wow. Selanjutnya ada ekskavator pencapit sampah teman-teman. Wadidaw, bagus sekali teman-teman. Widih, kita angkut ya teman-teman. Keren ya. Wah wah wah. Selanjutnya ada ekskavator keren teman-teman. Wih, tinggi sekali ya teman-teman. Keren. Angkut juga ya teman-teman. Widih. Wah wah. Yang ini bekok keruk teman-teman. Widih, mantul sekali teman-teman. Kita angkut juga. Wah wah wah. Yang ini terakhir teman-teman. Yang ini buat mecahin batu. Wow, keren ya teman-teman. Kita angkut juga ya teman-teman. Widih wadidaw, di sini ada lagi teman-teman. Kita angkut juga ya teman-teman. Wow, di sini banyak sekali mainan ya teman-teman. Keren-keren. Kita angkut semuanya ya teman-teman. Widih, bagus sekali ya teman-teman. Wah wah wah. Yang ini ada mobil polisi teman-teman. Ini bagus sekali ya teman-teman. Keren. Selanjutnya ada mobil truk monster teman-teman. Widih, serem sekali ya teman-teman. Kita angkut juga ya teman-teman. Selanjutnya ada tank baja teman-teman. Keren. Indonesia Army teman-teman. Kita angkut juga ya teman-teman. Jadi widih, yang ini helikopter teman-teman. Wow, helikopter polisi. Keren ya teman-teman. Kita angkut teman-teman. Widih. Selanjutnya ini mobil loader apa teman-teman? Oh, ini mobil loader untuk mencapit kayu teman-teman. Wow, keren sekali ya teman-teman. Kita angkut ya teman-teman. Widih. Ada motor ATV juga teman-teman. Wadidaw, lucu sekali teman-teman. Keren ya. Yang ini motor ATV warna kuning. Kita angkut juga ya teman-teman. Widih. Wow, ada mobil loader lagi teman-teman. Wow, buat ngangkut tanah ya teman-teman.
keren ya. Angkut juga ya teman-teman. Selanjutnya ada helikopter lagi teman-teman. Wow, yang ini warna biru. Bagus sekali ya teman-teman. Kita angkut juga ya teman-teman. Keren. Widih, widih, ada bus Tayo juga teman-teman. Wow, kita angkut ya teman-teman. Widih, widih, ada 4 teman-teman. Keren ya teman-teman. Wow, ini mobil Salender teman-teman. Wow, serem sekali ya teman-teman. Ada ekornya kayak monster. Wadidaw, bagus sekali teman-teman. Keren. Selanjutnya ada mobil pemadam kebakaran teman-teman. Widih, bagus sekali. Mantul. Kita angkut teman-teman. Wow, keren ya teman-teman. Kita angkut semuanya ya teman-teman. Widih. Selanjutnya yang ini mobil truk sampah teman-teman. Wih, cerah sekali ya teman-teman. Warna putih. Wow, angkut juga ya teman-teman. Wah, wah, wah. Ini mobil truk yang terakhir teman-teman. Yang ini mobil truk serbaguna. Keren ya teman-teman. Kita angkut juga ya teman-teman. Widih, widih. Ada gajah juga. Wow, tulalenya panjang teman-teman. Widih, widih. Yang ini macan tutul teman-teman. Wow, serem sekali ya teman-teman. Angkut juga ya teman-teman. Kalau yang ini udah zebra teman-teman. Wow, lucu sekali ya teman-teman. Widih, widih. Ini apa teman-teman? Tanduknya keren sekali. Yang ini kambing hutan teman-teman. Widih, keren ya teman-teman. Wow, ada si leher panjang juga teman-teman. Widih, si jerapah ini teman-teman. Keren ya teman-teman. Aku juga ya teman-teman. Wow, lagi menguap. Ini apa teman-teman? Ini kuda Nil. Wow, lucu sekali ya teman-teman. Widih, widih, yang terakhir nih si raja hutan teman-teman. Wow, macan. Keren sekali ya teman-teman. Angkut juga ya teman-teman. Jadi mantul.